Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinya Jany, under my profile kä Kinya Jany. Kä yɔ bä bi ŋɔ jɛ kä ram around health news and analysis. So, bä wä direct to mi nani no̱o̱ŋ raar. Mi no̱o̱ŋ raar, ci gan maar ti ŋuan cikɛ ruac alɔŋ thi̱n. Kä thilɛ mi di̱i̱t mi dee lat ni jɛ. Riet in dee lat kɛ kui̱dɛ. A dee jiön wec nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋi̱eec kɛ kɔn. Kä bä nyɔ lat kä la latdä. Mi ŋi̱eec kɛ kɔn. La jiök kɔn kɔn lam nɛ ni kä gɔw. Gɔɔydan la ŋa̱cnɛ yɛ mini ɛ kɔn mä cɔal kɛ dɔp. Leny yɛ dieth in dieth kɛ na raan. Ko kɔn we are very smart enough. Ca kɔn dap a puc. Ma ɣän Kinya Jany ma thilɛ ma la gɔ̱a̱ŋ ŋi̱th dämɛ. Ɛ ɣöö ya kɔn dap a puc. We are loyalty mɛ tɛkɛ kɔn. And forgiveness mɛ tɛkɛ kɔn. Ɛn a ba bä lar mi nani ni la wu, ci gaat kɔn ca kɛ ŋi̱eec. Mɛni wä ci pɛt ap ca go̱ri ni wä ŋi̱i̱c nani ŋi̱eec kɛn kɛ. Ba wä jiön kɛ nɛy rɛ kɔn kuanɛ yɛ päl. Min ci rɔɔdɛ la̱a̱th dhɔr in cɔal kä min cɔal kɛ Abuɔl. Jiön yɛ gaat nuɔrä Mukruk. Mukruk dhɔr in yɔal ɛ Junub ba kɔn liŋ. Ɛn gua̱a̱ mɛ rɛw ti̱ti̱ step mɛ mi ya kuany kɛ min cɔal kɛ Abuɔl. Kɛ step ɛ dan ɛ ya kuany ɛ gaat nuɔrä mɛ ya ɣɔ̱kiɛn mɛ ya naŋ ja̱ŋ ŋɔw mɛ ya ɣɔ̱kiɛn ya wä luɔc jɔw. Kä ca mɛ la̱r kɛ kɛn ca wä la̱r. Ɣän ci la bek nään kɛ explanation. Canɛ yit kɔn la̱r jiä. Cakɛ bi jiö cä kɔn cak ca ŋu lɛl di. No. Thilɛ jɛ kä my perspective. Kä diɛr mi yɔl kɛ knowledge dee thilɛ jɛ. Mi yakɔ yɛ lär ji̱ gua̱a̱dɛ. Guɛyɛ jɛ bakɔ jiön rɔ̱da. Kɔn ma kuɔk kɛ kɔn. Let us go for it. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ma kuɔk kɛ kɔn. Wuni nɛn Kuoth cɛ kɔn dee mɛ kueth mɛ cäŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut ɔ. Kɛ kuɔk kɛ ni yɛ kɔn. The more ba kuɔk kɔn a bi gaat a bikɛ pɛt ap. Ciɛ ɛn duŋ Abuɔl inan in tämɛ kun a lɛ bä wi̱i̱. Kä tɛkɛ nɛy te la wu te. Te la̱rkɛ jɛ kɛn yɛr a mä gɔakɛ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n riɛk jɛn ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ la jiɔ yɛ wuni kɔn ya kɔn cia Kuoth la. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy rɛy ardiɛn luäk. Nɛy ti yardiɛn luäk. Nɛy ti yien tɔ mi wanɛ jiäkiɛn mi wanɛ kɛ wa adopted. Ci nyinkiɛn yi bi gɔw kɛ nyin kɔn. Otherwise ba ɛn ɔ la liŋ kä lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Mɔ pen ji̱n yien ɔ tok tharɛ ji̱n. Wuni riet kɔn canɛ kɛ liŋ. Canɛ bɛ liŋ ɛn bɛ liŋ banɛ wä piɛth thaar. La ŋa̱cnɛ kɛ mɛni jiöŋdiɛn. Nyin kɔn canɛ kɛ la riöp ni kɛɛl. Ma nyuɔth jɛ nu tanɛ kɛ principle. Kä tanɛ ganun. Ɛnɔ ma bä lar kɔn kä ca bi rɔy thin ɛlɔŋ. Bi gaat ti kɔn in la nuŋ kɔn ma lumat in wu nɛmɛ jɛn lär ɔ nä, nɛmɛ jɛn lär ɔ nä. Ɛn gat nuɔri guɔ̱r ni kɛ media ni kiɛn ni kɔn. Ɛnɔ, ma bä kam ni ɛ yɛn ɔ. Mi rɛwdɛ min bä ku wä thi̱n, bä rɔɔdɛ nyɔk wä kä Unity State. Ko nyin kä kɛ rɛw. Ɛnɔ. Unity State mi bä wä thi̱n, bä wä kä wur mi cɔal kɛ Riek Bim. Riek Bim riɛkdɛ jɛn ɛ ben raar kä Unity State nä. Kä biɛ pa̱a̱r lä jɛ raar kɛ lɛpdɛ. Ɛ ram mi ŋa̱c ɛ jɛ nu ɛ riɛkdɛ ken ɛn ɛ to, but ɛn gua̱a̱th ma go̱o̱rɛ mi bɛ wä thi̱n biɛ pa̱a̱r lä jɛ raar kɛ lɛpdɛ. Päl in ba päl riɛk raar ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim mɔ governor of Unity State. Min ci kulɛ gɔ̱r kä title kä video ruac thi̱n. Ram in an in jaak na ɣä bi na nyieny. Including dhɔr in yɔal kɛ nyuɔ̱ŋ. Riek Bim tɛ ti thi̱n. Kɔn ji̱ media yuɔrɛ kɛ guic cärkɛ mä lap kɔ simple. Ɛn dee jiö ɛn kinyɛ jieny ca bi lar ɛ bap. Ca la simple. Tëkdan guɛy jɛ ɛn nuɔri gɔaa pala rɔɔdɛ piny guɛy jɛ. Riek Bim nɛ kurɛ dan in näk na rɛ nyuŋ. Mëë lo̱k dir mi yɔalɛ commissioner rɛ lo̱k ɣöö ba gɛr. Riek Bim tɛkɛ te thi̱n. Gua̱th in ba tetdɛ ba bi jiɛ thi̱n. Interview dɛ jɛn thi̱n bia wä jiɛ kä mi go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ ciɛr bɛ ciɛr yɛ. Ɛn dak cak cak dä. Cä la̱r yɛn ɛn gɔaa cak cak dä dak. Ca wä thiec mi cɔal kɛ radio diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ Maria. Ni tëë kɔn ëë gɛɛr kɛn naath ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Wuluny lo̱kɛ kɛ. Mi muɔ question ɛmɛ ben raar ni tëë gɛɛr kɛn naath ɛ gɛr in yɔal kɛ ɛ Ajɛdä. Not, no. Let me correct myself. Tëë gɛɛr kɛn naath ɛ wur in yɔal kɛ Wuyɛt. Lo̱kɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim. Kän nan ci ɣöö lo̱k ni kɛ ɛ cap ɣöth wec dieu wun la go̱o̱r kɛ ba la̱t ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ko jɛn thilɛ power kä diɛɛr mi yɔal kɛ ay wu mi derɛ ji̱ kɛ derɛ kɛ bi deny. Nɛy tëë kɔn ëë ca gɛr ɛ wur mi cɔal kɛ Wuyɛt. Min kulɛ deputy of IO. Min kua support ji̱ IO bä. Ni kɛ ɣöö ɛ deputy of IO kä lär ni lär IO. A jɛn kuay lɛ jiök tɛkɛ connection kɛ mëë nuŋ ko̱r dhɔran dhɔr in cɔal kɛ pany in jiar ma ken ji̱kɛ. Ken kɛ mɛ gua̱c. Te Riek Bim tɛkɛ ti thi̱n. Kä video dɛ jɛn thi̱n. Ti rɛydɛ thilɛ kac. Dak cak cak mä yɛ la̱r yɛ, mä yɛ jiök video ran mä yɛ jiök. Yɛ cop kä research dɛ yɛ jiök video dɛ jɛn thi̱n. Kä cɛ lat ni kɛ lɛpdɛ. Ɛn ɣöö nɛy tëë kɔn ëë ca, ɛn nɛy tëë kɔn ëë ca gɛr ɛ wun yɔal kɛ Wuyɛt. Cɛ kɛ go̱o̱r. Cɛ pa̱raar kɛ lɛpdɛ. Okay. Kä nɛy tëë kɔn ëë ca gɛr ɛ Wuyɛt mi yɛ go̱o̱r. Ɛn ji̱ IO tëë kɔn ëë ca bi gɛr ɛ Kiir. Ɛŋu Kiir ɛ Kiir jiö don't even do it ɔ. Cu ja̱ lät yɛn ni yɛn ɔ. Ca jɛ bi nhɔk bä kɛ ɣöö la bä governor kä Unity State. Nɛy tëë kɔn ëë gɛr kɛ Kiir ɛ cäŋ däär in bo̱r. Ɛŋu cä kɛ lo̱k ɛn wur mi cɔal kɛ ɛ Riek Bim ɔ. Kɔn justice gɛ mi na bi nɛ ɛn kin jiɛn bä cuɔ̱ɔ̱n rɛydɛ ca bä pɛl a lärä. Justice mi te rɛydɛ kɛ kac. La cuɔp ni thi̱n meni ɣöö ci rɔɔdu yian nɛ ci ŋuɔ̱kdu yiëë rɔ ɛ la ji̱n. Mɔmɔ la kuacɛ police ɔ. Kuacɛ police kɛ lät ti kɔn in lät rɛ la ɣöö bä ti thilɛ lia̱a̱ mɔ i̱ te thi̱n. But then lia̱a̱ rɛ jɛn ɛ go̱rɛ mɔ bɛ no̱o̱nä. But go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ no̱o̱ŋ kɛ rɛy pɛli. Mëë li̱w kɛ na dhɔr in yal kɛ nyuɔ̱ŋ Riek Bim tɛ te thi̱n. Kä tëëkɛ tërɛ jɛn ɛ deputy min kulɛ deputy gat ma cäär in kulɛ ŋot ɛ la raar ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛ cɛ decision ɛ yɛ bi kuany. Kä jɛn ɛ Riek Bim decision tëë kuany ɛ Kiir. Derɛ ŋa̱c bä no̱o̱ŋ ɛn Kiir no̱o̱ŋ ɛn ɛ mi cɔal kɛ ɛ destabilization. No̱o̱ŋ ɛn ɛ bɛ wec bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ko̱mɛ dan ɛ ɛn gat tɛ̈t ɛ kɔn ɛ ya no̱o̱ŋ ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Riek Machar ɛ wur tɛ̈t ɛ dan ɛ yɛ no̱o̱ŋ. Ɛ ma kal yɛ te ta̱a̱ inan in tämɛ mi kuany kɛ kɔaŋ colɛ wur mi yɔal ɛ Kiir kuany ɛ dollar. Was not even like that. Kɔ this is whereby yɛn gaat Nuɔrä wuni diel jɛn la yɛn la guɛy ɛ diel guɔ̱n thuk ɛ guɛy ɛn ɛ diel. Anɔ. Ɛ wur mä ɛ jɛ kuanaŋ kɔ jɛn kɔn ɛ wuni kɔn nɛy di kɔn in ta̱nɛ kä mi cɔal kɛ Ala Nil el Kubra. Mä la bi gat mä la wä puɔth ku mä ŋäc jɛ Ala Nil inan ɛn in yɔal kɛ Jɔŋley. Ɛ wurɛ la bi wutdɛ cu ja bi kuën ni ɣöö cä location ni. Ŋäcni ni wɛy inan in go̱rɛ jɛn ɣöö ba destabilize ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir kɛnɛ ally ni kɛ. Liŋ ti ni ɛn ɛ yɛn ɔ ti rɛy ca lar yi wur mi yɔal ɛ Kiir jɛn. Kɔ biɛ ŋa̱c ni kä lätni mëë dan ɛ la̱r kɛ Kiir. Ɛ wur mi cɔal kɛ Dinääc ken ɛ go̱r in ɣöö bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ nä. Kiir was not even happy kɛ Dinääc. Kä jɛn Ala Nil el Kubra mɛ ŋa̱c in ɛ gɔakɛ kɛ Jɔŋley mɛ ŋa̱c in ɛ gɔakɛ. Kiir was not even happy. Ɛ is time ya la̱r Dinääc nɔ. Dinääc cuɔ di no̱o̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ mi no̱o̱ŋ kɛ jɛ wur mi yɔal kɛ Makuei Lueth. Mi ta̱kɛ audio nikiɛn mini video nikiɛn. Mëë cɛ wä mier, mëë cɛ mier kɛ wur mi ci mier. La wä ram inan wee wä ŋa̱c in wä ci mier la wee bɛ ku tiɛn i̱ ji̱ lɛr. Kä ja̱l inan i̱ jäl kɛ ji̱. And then ci wur mä ŋäc kɔn ɛmɛ cɔal kɛ Majup. Majup mëë ya nööŋ. Thilɛ am pul mä yɛ la̱r gɔlan. Tiɛn ɛ la̱r, tiɛn ɛ la̱r. Ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱r mi nan in ti̱i̱t in ɛ gɔlan, tiɛn ɛ ja̱l in jɛ lɛ gaat kɔn. Majup ɛ ram ɛ wä ja̱l kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Abudhɔk. Mëë nööŋ kɛ IO. Mëë pen kɔn ɣöö kɔn ɛ Nathir ɛ bɛ da̱k. Kä bɛ wä cim ni rɛy lɔk kɛn tämɛ. Ɛ kɛnɛ i̱ ti yien tɔ. Ŋäcni jɛ nɛ wut tɛrɛ mëë nööŋ kɛ nɛ yiëë wä yo wä ja̱l kɛɛl kɛnɛ wur mi yɔal ɛ Majup. Ciɛ lɔc Kiir yɛ ŋɔny. Ciɛ Kiir moc kɛ nafsiat ɛ jɛn ɛ wuɔc ɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Majuk. Liɛŋnɛ tëk gɔlan mi go̱o̱rɛ ni jɛn ɛ banɛ te liɛŋnɛ tëk. Majuk kenɛ dhaman kenɛ tim. Kä Ala Nil inan bɛ jiɛn ni kä Unity State. Ci ta̱a̱ŋ te Riek Bim. Kɛnɛ ram inan in kä Makal ko location wuni kɔn lanɛ kɛ location dan. Mi wi̱i̱ location mi wi̱i̱ Odur Ji̱th. A cia bi communicate yɛn ɛ yɛn tɔ. Kɔnɛ reveal dan ɛ a dee la̱rɛ wur mi cɔal kɛ Abudhɔk mëë no̱o̱ŋ kɛ, cɔal kɛ Abudhɔk wala cɔal kɛ whatever mëë no̱o̱ŋ kɛ Riek Machar. Ɛn wurɛ dan try to build the relationship kä dhɔr in cɔal kɛ Ala Nil. Mëni Majuk bɛ ŋäc jɛ bään ɣöö kɛn kɛ wutni Ala Nil. Lurɛ garman, lurɛ garman kɛ ɣöö jɛn location diɛn ɛn kɛɛl ɔ. Mëë ca kup no̱o̱ŋ ta̱a̱ mi ya kɔn ku no̱o̱ŋ Riek Ga̱a̱c mä la ɣöö ci jɛ ŋäc Ala Nil mä nɛy rɛ kɔn ëë no̱o̱ŋ kɛ. Te wurɛ dan ɣöö lar jɛn ɣöö cä ɣä kɛn ji̱ käny ya kɛ ŋäc. Kɔn nɛy ti kɔn nɛy ti no̱o̱ŋ ɛ nɛy ti kɔn ya kɔn ŋäc kɛ la. Ɛn wurɛ dan ɛ wä gat ja̱a̱n mëë wä kɛ wä lor. Mä ca ga̱r ga̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni kɔn, ji̱n mä la bit mä ti kä media. Media yu te thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ ɣän gua̱a̱n an ɛ a dap thi̱n. Ɛ bi rom ni jɛ kac mä run bi yɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Mi wi̱i̱ kac mi wi̱i̱ jɛ rɔm thi̱n kä bɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Gɔɔl inan ɛmɔ gɔɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Walay bɛ ji̱ destroy gar maar kä nyimaar. Mi la̱rä kä yɛn ti̱ti̱ ɔ. Ɛ nɛn ɛ yɛ nɛn kä gari. Mëë ca ni̱w ni te ya ku no̱o̱ŋ ɛ puɔ̱ny Kiir. Kɔn i̱ dee kɔn no̱o̱ŋ ɛn i̱ dee kɔn tekɛ kɛ liŋ kɛ IO. Mɛ mɔ kɛl bi liŋ näŋ gɔaa. Kɛ IO ɛ jɛ ram inan in jäl kɛ peace ɛn i̱ dee kɔn bä te no̱o̱ŋ ɛ Kiir te no̱o̱ŋ ɛ nyuɔn nyuɔn ɛ la ɣöö no̱o̱ŋ ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ bi wä kueerä kɛn kɛ ji̱ IO. Kɛn diaal kɛ ji̱ peace ɛn i̱ dee kɔn mëë wuɔc ɛn ɛ kɛ Kiir ɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ peace. Kɛ ɣöö Kiir lo̱k ɛ peace adil mɛ ruacnɛ la ruac in latnɛ ni thuɔɔk tɛny. Kiir thilɛ peace mɛ go̱o̱rɛ. Kiir go̱o̱rɛ ni ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tëëkɛ way mɛ illegally derɛ kɔn dominate kɛ jɛ. But cɛ bi lät ɣän kiɛ jeny la lar ɛ cɛ bi lät ɣän cɛ wä ɛlɔ̱ŋ ba bä lan i̱ yɛ puɔ̱nyni kä ti kɔn in go̱o̱rɛ ni ɣöö bä lar. Ca jɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö bä proceed ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. But Governor Riek ɛn wur mi cɔal kɛ Kiir. Mëë naŋɛ position i̱ bi ta̱a̱ i̱ ɣöö kɛ ɣöö jɛn i̱ guic ɛ Riek Machar inɔ Riek Machar. Nhɔkɛ mal cɛ wä kut Kiir kɛ terkɛ. Do you think tɛm bi luaŋ yɛ gari? Mä tɛm dee luaŋ yɛ gari ɛn tɛm naŋ kɔn wanɛ kä 32 kɔn ni te ya la̱r dhɔr ni yal kɛ Junub. Wanɛ kɔn kä 32 kɔn te ya nyuɔr kɛ gat ti kɔn nhɔkɛ ciemani dhɔr ni yal gari bɛ luaŋ yɛ puc. Bɛ lua̱ŋ kɛ yɛn ni nan in lär yɛn ɛ puc gaari bɛ wä thol ɛ puc. Wuni gaar gua̱a̱r cɛ bi wä thol. Walay mi la bi dieth nhiamdä. Liŋɛ nɛ ŋɔanɛ ɛ la̱r yɛ bi wä thol. Ɛn ni nan in nɛni la ɣöö ŋa nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ bä däk. Mi la nɛni la ɣöö ba kɔɔdɛ ba nyɔɔ hajilu, ba nyɔɔ hajilu kɔɔdɛ nan thilɛ thuɔ̱ mi te rɛydɛ. Ɛn yakɛ nööŋ, yakɛ nɛn ɛn täämɛ yiëë wä bɛ raar mɛni jalapni. Mä cɔɔrɔ nä Muhammad Ahmed. Wuni gaan wärä jɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa. Mi nan wuni gaan maar wuni bɛ wur mä cuŋ cuŋ. Mä a ca Kuoth nɛ gɔaa. Bɛ nyin kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Mä wiaa jɛ wä kui̱n lät. Mä wiaa kui̱n lätni. Kɔɔr inan tɛ mä lapɛ nɛy ti gui̱th. Ɛn cië mani kɔ ti kɔn cië ya kum nä wan ɛn kɔɔr inan kɔn nan duŋ thil ɣöö jɛn thil mɛ jäl kɛ jɛ. Cië yɛ kum nä wat dee ɣä da yuŋ ɣä gua̱a̱ŋ wathin. Mɛ liɛp kɔ mɛ liɛp kɔ nä gua̱a̱ŋ ba wä thi̱n ŋɛ gaat kɔ ti kɔn. Cuɔr ɛ dui̱ri ji̱th. Ram mi wec wä dui̱ri ji̱th, dui̱ri ni ni ji̱th. Ɛn inan liɛp kɔ nä jo̱o̱ dee ŋal pɛth kɛ dee nɛ kulɛ ŋa̱c ɛ nuɔ̱ny ji̱ nu banɛ däk kɛ yan ɛ bi däk. Mɔ nɛn ɛ la wä pal kɔ rɛda piny ɔ ɛ nɛn jɛn mal ɛ cakɔ thany ni kɛ 2018. Kä mi wi̱i̱ wee naŋ i̱ jɛ la ji̱n kä rɔadu ɛ bakɔ thithin ɛ a i̱ wee bɛ thithin. Ji̱ nu nan thil ɛ gua̱a̱p bi wä thin. Mi wi̱i̱ a i̱ ɣöö in te Riek Machar kɛnɛ Puɔt Kaŋ kɛ gan mani. Mi wee wä dhal thi̱n thilɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n thilɛ gua̱a̱m kuany ciööru thi̱n. Wala yi ciööru tɛl. Ciööru yiëë tɛl wala thilɛ gua̱a̱m naŋ ji̱ thi̱n gar maar. A lar ji̱ näŋ gɔaa kä jɛ ciööru ni ŋi̱th du näŋ gɔaa. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ, ɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ kɔn lɛni lɛ guic. Ɛn ɛ da̱a̱ Riek Machar la guic la jɛn ɛ la wä tɛk ni dee la wä ya mɛr ni dee kɔŋ. Kɔ Riek Machar ɛn tämɛ wa, mi wa wur mi dee luk ɛ duŋ Nathir. Ma mi ya mɛr a mi dɔŋ biɛlɛ car ɛn tämɛ jɔ. Ɛn wur ɛ la mɛr ji̱ ŋu ya luk ɛ duŋ Nathir. Wur ɛ la kui̱c mɛr ɛ ŋu ca luk kɛ duŋ Nathir ɔ yɛ ŋ kɔaŋ col. Mëë ku wä nään na dhɔr in cɔal kɛ Nathir. Ɛ ŋu ca ku luk ni ɛmɔ mɛ ɛ wur ɛ puc mɛ leny ɛ Riek Machar. Mëë bä Riek Machar ɛ Riek Machar ɛ jɛn ɛ leth ɛ nɛ family dɛ ɛn tämɛ ɛn family nuɔrɛ ɛ family Riek Machar kɛ ɛ family wur mɛ yɔal ɛ kɔaŋ col. Gaat nuɔrɛ luɔcnɛ kä video ni. Ca mobilize ni yɛ luɔcnɛ kä video ni. Dunan kinyɛ ji̱n thilɛ mobilization. Ɛ gɔlan ya mi yaŋä dap thin ɛ nuɔ̱ ŋa̱c jɛ ɛn gɔlan. Cɛ mobilization kacɛ yɛ ɛ go̱r. Jiɔni yɛ gaat nuɔrɛ luɔcnɛ nɛ kɔaŋ col ɛ dan ɛ la ruac jɛ Riek Machar ɛ no̱ŋ ɛn ɛ family dɛ. Kä Riek Machar ma kualɛ wä lar ɛ wä tɛk ma dee lar kɛ duŋ Nathir ɔ. Ciɛn jɛn wur. Gaat nuɔrä. Riet kɛl in bä nyɔɔn ɛ mär yɛ kä bɛ ba̱ny yɛ. Ɛ duŋ diɛɛr mi yal kɛ ɛ duŋ a buɔl inan tɛkɛ nyin nuɔr ri bɛ raar thin. Tɛkɛ riet kɛl mi ya lar nyan nuɔrä. Ɛ kä ciow nyimandan i̱ nyaarɛɛt. Riet inan gaat maar kapä jɛ cu ja yɛn ɛ yɛ lar i̱ ciek. Cɛ lar ɛn ɣöö yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä at this time. Mi cia jɛ jiee piny cuɔr ɛ lɛl ɛ lat ni ɣöö ɛ jɛn ɛ thok duël in diɛn. Ɛ dämuɔɔr wun yɛ jiee piny ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ram mi nyieny kɛ yɛ cuɔr ɛ bilɛ go̱r ɣöö thok duël in diɛn in nyieny kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ko̱mä ci yɛ lan ɛ thok duël an ɛn nyieny kɛ rɔaadɛ. Cɛ rɛ min ɛn kinyɛ jieny cakɛ proof ɛn ɣöö ɛn thok duël an cɛ län. Proof dee jɛn ɛ. Ko̱r wuni mi kɛrɛ in nɛn ɛn tämɛ ɛn ko̱r dee kɔn in la tɛr kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä diɛɛr mi yɔal kɛ di̱mɛ ɛ meni Gambɛlɛ mi yakɛ päl ɛ kɛn. Thok duël an yɛ län. Thok duël an jɛn ɛ kä study ni kɔn banɛ wä kä the right destination. Läni thok duël an ɛn ɣöö thok duël an jɛn ɛ riny rɔɔdɛ nä. Mi wi̱cɛ wä duël ji̱th. Thok duël an riny rɔɔdɛ. Nya nuɔ̱ɔ̱rä mi nan yi̱ rier nan nya wec cɛ nhɔk. Ciɛ lar ɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä wethɛr ram mi ciɛ mi la ɣöö cɛ ya attack. Cuɔrɛ lɛl ɛ go̱r ɣöö ŋa̱a̱n in ti ya attack. La̱rɛ plan dɛ kä la̱rɛ yɛn ɛ wee nan bia län ɛ jɛ. Rɛw ti̱ti̱ mi yiak ɛ nɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä mɔ jiɔ yɛ ba ŋi̱i̱c. Kä gaatkɛ they will accept it. Ba ŋi̱i̱c ɛ majrimin tin ɛ la ɣöö kua̱a̱ŋ wec nuɔ̱ɔ̱rä ni Bol Mel yɛ wä ni luɔɔkɛ. Ɛn Bol Mel mëë dan cɔl nuɔ̱ɔ̱rä yi tɔ̱ terrorist ni dee kɛ la terrorist ni dhɔr mi yɔal ɛ Junub. Example bä la̱r yɛn ɛn gɔaa nɔ ji̱n mi cɔl i̱ gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la ɣöö cɛ te rɛy lɔ kɔ jɛn jɛ te rɛy lɔcdan in ɣöö kɔn i̱ den na den kɛ nä. Ɛ jɛn in muɔ̱ɔ̱c ni na kɛ nyier kä ɛn jɛn in na in muɔ̱ɔ̱c ni na ni kɛ cieŋ ni dhɔran ni gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thil kɔn riɛk. Kä ɣöö den na den kɛ nä ban mi wa ŋi̱i̱ni kɔn in naath. Let us adapt it. Mi kuakä adapt it mɛni gaat dee kulɛ la yɛn dee, what about yɛn ni ri kualɛ näni yɛ? What about yɛn ni ri kualɛ näni yɛ? Ma bia adapt it ni nyuth ni lat kɛ yɛn ni ri kɔŋ jɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni gat in gat mi kua adapt it. Kä mi jiäk ni nani ni la wä ku dier mi yɔal kɛ tɔ̱ i̱ kuɛ wä enjoy kä gat bɛ wä yä wä yä kä kucɛ. Thilɛ mi mɔ niɛw dhɔr mi cɔal kɛ Africa kɛ kä niɛw kä world. Study muc rɔɔd kɛ study mi la bi wur. Study. Nɛ gat ɛ wa̱a̱dɛ ya̱kɛ jɛ nɛ nyam in yiër ruer kɛ na yiër ji̱i̱dɛ. I mean 9 month ji̱i̱dɛ. Kä wɛ wä yä. What about ram mi kulɛ jiöni ji̱ nyuthni ji̱ ji̱ ni ji̱ ni nak ji̱ bi nä kä bi nä. Dhɔran mɔ kä Ethiopia. Kuɛlɛ how many people te ca attack kä bathni. Jɛn dee la weakness ɛ kɔn. Elite could be weakness. Ɛn ɣöö kɔn pälä danä kä. Mi lar kɛ kaŋ jiɛ jiɛ yakɔ luɔ̱c thok muɔ̱t. Canɛ kɛ ti̱i̱r. Canɛ kɛ ti̱i̱r kä lɔcdan bä cɛ coth ni gɔl an at this time. Kɔn ɛn dir kaŋ jiɛ jiɛ inan mä kuanɛ play in tämɛ. Wanɛ wä gat wec. Gat wec Nuäär wanɛ wä. Ɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ kä let us accept. Kuanɛ jɛ accept. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan in bä pek thi̱n inɔ. Kä jɛn gua̱a̱th nan in go̱o̱rä nu ɛ bä riet kä bä kɛ bä lar kɛ jɛ. Kɛn gua̱a̱th da̱ŋ rɛw. Ji̱ bä tiɛw tiɛɛr rɔ kä wur mi cal kɛ Riek Bim. Riek Bim go̱o̱rä mä nyin kɛn ta̱mɛ bɛ kɛ la̱th lät. Kä ruac inan bɛ ciɛɛr ɛn dir mi yal kɛ interview Riek Bim bɛ ciɛɛr in pul. Biɛ ji̱ kä Kinyɛ Jany. Kä biɛ wä liŋ kä ram a raan help. Kä nyin laat kä cikɛ ci kɔn laat te rɛydiɛn ɛ kac. Mɛ yɛ wee pal a rɔɔdɛ piny kɔɔru. Ɛ jɛn ciöt wec ɛmɛ mɛ la ruac thi̱n 24/7. Kä ca dee mi exit rɛydɛ. Bia te mal.